King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Ausan na kata ning Ginu, kalupa nang Pedro, daya ta masyadung karapat-dapat, potang akakit tamu ing kekatamung tune pilubluban. Dapot keng pakalulu ning Dios, e na katamu itabili, at sadsad na katamu king kekatang misyun. At karing panaun mikulang tamu, ganakan tamu ing Dios, makasadya yang tanggap king kekatamung kapagnasan magbayu. Ginung Jesus, agpang karing kasulatan, mete ka pauli ning kasalanan mi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, king atlung aldo sinubli kang mebie, at atdanan mu keng bayung bie, Cristo pakalulu. Cristo pakalulu. Ginung Jesus, kapamilatan ning kekang grasya, ausan mu kaming maging apostol ning mayap a balita, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. King kekang pakalulu, o Ginu, patawaran mu kami, at bustan mung king kekang grasya, manatili kaming mabunga keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Dios. Manalangin tamu. Ganakan tala pu reng panalangin tamu at intensyon king misang iti. O banal a Dios ning kekaming tula, pagkatiwala mi ing kekang mayap a balita ning bie karing taung maina. Pagkaluban mu keng sikanan mihayag kaniti king dapat da ring bie mi. Bustan mung magobra yang kayabe mi at karing pusu mi i Jesus a Anak mu. Ban ikeng ngan, mikatetagan kaming sumabing, "Atiu ke keni Ginu, itubud mu kami," anting kekang talapagmalita, ban idake ing masaya mung mensahe ning tula karing anggang bisang makiramdam. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ikit ke ing Ginu kanitang banua ning pangamate ning Aring Uzia. Makalukluk ya king keyang tronong matas, mitmu ya ing mabilug a templu karing kayabe na. Makatalakad la makapadurut keya ring anam a milalablab a lelangan. Ngara king metung at metung, "Banal, banal, banal. Banal ya ing Ginung mayupaya, mitmu ya ing yatu king keyang ligaya." Mengaugun la ring pundasyun na ning templu, uli ning masikan dang siwala, at mikatmuan yang usuk ing templu. Kanita, sinabi ku, "Ala na kung kapanayan, makalunus ku, uling makasalanan la ring labi ku, at uling manuknangan ku libutad da ring taung mangarinat a labi. Ngeni, ikit ke karing sarili kung mata ing Ari, ing Ginung mayupaya." Kanita, sinulapo yang papunta kanaku ing metung karing lelangan. Magdala yang baya a kinua na king altar king kapamilatan ning metung a sipit. Tigkilan ne ing labi ku king baya at ngana, "Tigkilan no niti ring kekang labi. Ala na kang dewakan. Ala na kang dewakan ngeni, at mipatawaran na la ring kasalanan mu." Kaybat na nita, dimdam ke ing siwala ning Ginu, ngana, "Ninu ing itubud ku? Ninu ing maging kekaming talapagligtas?" Ngakung mekibat, "Aku pu, itubud yu ku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu karing dalit. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templu mu, duku ku at purian ke ing kekang lagyu. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. Pepakilala mu king sablang bage, makapaygit ya ing lagyu mu at kautusan mu. King aldo minaus ku, mismung sikanan mu yang pigkalub mu kanaku. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. Ding sablang ari ning mabilug a yatu, purian da ka, O Ginu, uling dimdam do ring pangaku mu, at karelang idalit ing depat mu, at ing degulan ning lagyu mu. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. Liligtas mu ku kapamilatan ning upaya mu, tutuparan mu sablang pangaku mu. Ing alang kupas a lugud mu, O Ginu, alang kayangganan. Ing bage pigmulan mu, keka mu namang iganap. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, ngeni buri kung ipaganaka kekayu ing mayap a balita a penaral ku kekayu at keko namang tinggap. At ngeni, tatalakaran nang matibe ning kekayung kasalpantayanan. Ita ya ing ebanghelyu, ing aral a penaral ku kekayu. Ligtas na ko ning ebanghelyu nung manatili kong sasalpantaya. Nung ali, muling alang kabaldugan ing kekong pamanyalpantaya. Linipat ku kekayu ing kanakung tinggap a binang maulaga. I Kristo, mete ya para king kasalanan tamu, antimo ing mababasa karing kasulatan. King mikutkut ya at sinubling mebie king katlung aldo. Agpang murin king mababasa king kasulatan. King pepakit ya kang Pedro, kaybat karing 12 apostol. Pepakit ya namang makapamisan karing maygit 500 a alagad. Anggang ngeni, mabie la pa ring dakal, at ding mapilan mete na la. Pepakit ya kang Santiago, at kaybat karing sablang apostol. King katatalyuan, pepakit ya naman kanaku lipat ning aku makayaliwa ku pangabait, nung wari sa mibait kung e oras. Uling aku ing pekamalating dili karing sablang apostol. E ku man karapat-dapat mayaus apostol uling ligalig king ing iglesia ning Dios. Dapot, king kapamilatan ning grasya ning Dios, makanyan ku ngeni, at ing grasya a pigkalub na kanaku a meyalang bunga. Uling megobra kung maygit pa karing aliwang apostol. Ita, e ku sariling dapat, nune ing grasya ning Dios, ya ing megobrang kayabe ku. Uli na niti, ibat man kanaku o karing aliwa, iti yang panaral mi ngan, iti ya naman ing paniwalan ku at paniwalan yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu. Tara, tuki kayu kanaku, ngana ning Ginu, at gawan da kayung magliligo karing tau. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Makatalakad ya misan i Jesus king pangpang na ning dagat ning Genesaret. Panikuanan da ring tutung dakal a tau, milapit la keya ban makiramdam king amanu ning Dios. Ikit nong makasadsad king pangpang ding aduang bangka. Sidsad do reti ding manasan ban linisan da la ring karelang lambat. Sinake i Jesus king metung kareting bangka, itang kang Simon. At tinawad na kang Simon king ilaut neng bagya king pangpang. Linukluk i Jesus king bangka at tiru no reng dakal a tau. Kayari nang migsalita, nganang Jesus kang Simon, "Ilaut me pang bagya ing bangka king malalam, at yatsa me ing kekang lambat, bang kong makarakapasan." "Maestro," nganang mekibat Simon, "kebukas na keng manatsang lambat, dapot e ke makarakap nanuman." Makanyan man, nung iti yang utus mu, yatsa ke ing lambat." Inatsa ro reng lambat, at misnala karakal ding arakap da ring asan, at halus masira na la ring karelang lambat. Inya sininyalan da la ring kayabe da ketang aliwang bangka, ban lumapit at sumaup karela. Linapit la at seke ro ring asan karing bangka. Halus mitsob la ding bangka king pangakatmu ra. Kanitang ikit nang Simon Pedro iting mepalyari, siniklaud ya king arapan nang Jesus at ngana, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." I Simon at ding kayabe na mengapamulala la king keraklan da ring asan a karelang arakap. Makanyan la naman mengapamulala ri Santiago at Juan a anak nang Zebedeo a kayabe nang Simon. Nganang Jesus kang Simon, "E ka tatakut, manibat ngeni maging manliligo ka karing tau." Ginuyud do king mamala ring bangka, likuan de ing sabla-sabla, at tinuki la kang Jesus. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Iting kekatang ebanghelyu, kuwentu ne ning alang-ala, alang-ala, at itang kuwentu nang sobra-sobra. Nanung buri kung sabiang alang-ala? Menasan la ri Pedro kabukas, yatsa da la ring karelang lambat, minuli lang alang laman ding karelang lambat. Ana pin Jesus, "Pedro, yatsa me ing kekang lambat ketang malaut." "Ay, Ginu, kabukas na kaming manasan, alang-ala." Ala. We have empty nets. Matua ne i Pedro. Balamu sasabian na, "This is our faith." But it is a transformation from faith, as in, "O ini ing kapalaran ko," or faith, as in, "O ini ing kasalpantayanan ko." From what they call scarcity, alang-ala, kulang a kulang, to the experience of abundance, sobra-sobra, maglapo. Ing makapagtaka, agyang matua ne pala i Pedro keng pamanasan, mumuli ya pa ring alang akakuang asan. In spite of his seeming experience and expertise, siguru nung mag-aral ya i Pedro keng pamanasan, atin neng doctorate. Uling matua ne, yan ing expertise na yan. Dapat, for a lifetime fishing experience, he found himself with empty nets. Pero pwede kaya dening lambat a alang laman, their empty nets also represent material poverty, alang-ala. Pero pwede mu naman kayang papalto na ing kakaluluan nang Pedro king kayang pilubluban, his sense of spiritual emptiness. Emptiness in Peter, when Simon Peter said, and saw this, he fell at the knees of Jesus and said, "Depart from me, Lord, for I am a sinful man." Anti na mu sinabi kang Jesus, "Lakwan mu ku, Ginu, ala kung silbi. I am empty. I am not worthy. Stay away from me, Lord. I am also empty." Nung ala lang laman deng lambat ku, aku man, ala kung laman pilubluban. E tamu mu sana panalangin itang ausan tamung temporal goods, itang grasyang marakal a yasan. Dakal la laman ding kekatang lambat. Dapot sana, mikalaman la naman sana ring kekatang pilubluban, what we call spiritual gifts. Pwede kasing maraut ka disan, marakal ka yagawa, madakal ka meging bunga, matas ka kabilyan, pero mababo ing kekang pikuanan. Bali pu, tuturu ku pu seminaryu e. Pota pung tuturu ku seminaryu, atin kung lalakaran a koridor karin, makaba ya uling keta kung theology tuturu, ketang dulu. Atin pung tanaman karin, seminarista ku, atsu ne pu ita. Matua ne itang tanaman. Ot kabira last year, mituag ya itang tanaman. Ikami ngan meging pari, kilala mi ing tanaman a ita. Mituag ya pu. Ot apansin ku, ane karagul ing tanaman, ane katua ing tanaman, ane kalabung, ane kasanting a bulung. Ot kabira itang mituag ya, ikit ke ing kayang uyat. Akakit ye pu ing picture kiyan? Rinetratu ke, kabalalakat ku. Kodradu lang, balamu sementadu ing kelalam. Ala yang malalam a uyat. Ay, rugo, katas na disan. Ay, rugo, metua ya. Ay, kalabung na. Pero nyang tang mituag ya, kababo na pala. The shallow roots. They were not established enough. Yes, it is old, it is tall, it has a big trunk, long branches, and green luscious leaves, and yet, mababo ya mu pala pitatamnan. Mababo ya mu pitatalakaran. I realize, kalupa keng pamanasan, kalupa kareng tanaman, it's not the height, it's the depth. Keng bie, e singkakatas mu, sana singkalalam mu naman pitatalakaran keng karekang pundasyun. Sobra-sobra. Akit tamu ing maglapo grasya, potang-potang kekatamung paniwalan, ibat ya king kekatang pilubluban. When Peter answered, "By your command, I will lower the nets," this is a faith expression. Agyang e maniwala keng sarili na i Pedro, maniwala ya kang Jesus. Agyang i Jesus anak yang kalpintero, i Pedro magaling yang manasan, pero meniwala ya pa rin. Ika engineer, lusung, malambat na kong mangontrata, ika yuri kong Amor. Pakiramdaman ye ing anak na ning metung a manasan, pota pisasabian yu construction. Siyempre, o, anak kang manasan, o, turu mu kami, kalambat mi na keng construction. Ha? Na, engineer, makanyan e. O, ila naman baligtad. Manasan la, matua nong manasan. Ot sabian ining anak kalpintero, "Sige, munta ko ketang malaut. Yatsa yu reng lambat yu." Ba, ing buri na sabian nita, kasalpantayanan na mu ita. Not because of they believe in Jesus as a person, as a son of Joseph, a son of carpenter, no. It was out of faith that Peter said yes. Kasi pu atin lang ausan a fatalism, tang fate, tang kapalaran. Kapalaran mi la rugu ing makanyan. Kapalaran mi na ing kalulu, kapalaran mi ing magkasakit. Anya pin pu atin tang default answer, walang-wala, balu mu naman ala. Alang kakayahan, e mi agyu, alang kalaman-laman. O pwede mu naman, ala na kung pakialam. O ala na kung pag-asa. Ala nang mangapalyari. Ala na talaga. Makakalale ko pu neng kayi nung nanu itang expression yu, yang yakus da kekayu. Nung nanu itang expression mu, tabalu nung akwentu ku ne pu kekayu. Kanitang bayu kung pari king Angeles, atin lang ausan karin matua ya lalaki, ing aus da kaya, "Ay rugo." O yan ay, "Ay rugo," nga da. "Ninu kaya ini?" nga ku. "Ay rugo," nga. Ngeni pala, potang akakwentu me, pane yang sasabian ke sarili na, atin yang rugo. Tang rugo is a Kapampangan expression na, "Pity me, woe to me, makalunus na ku." Pane na sasabian yan. Akilala ke i rugo. Gada, "Father, balu mu naman, matua na ku. Ala na kung obra, ala ku pa sweldo, nakasakit rugu." Nga, "Anya pala rugu ing aus da kaya," nga ku. Potang pane ya sasabing makanyan, "Ay rugo, matua na ku, ala na kung sweldo, ala na kung obra. Ay rugo, kasakit ing kabilyan ku," ngana. Palage mu, potang makanyan lawen na ke sarili mu, magkaroling ka kaya? Pasaup ka kaya? Masa kang sumaup ya, ali, siyempre. Ing lawen na ke sarili na, "Ay rugo." Misan pin, mekipag-bisita iglesia ku Angeles, o nang kilala ku la. Dintang na ku rin, manyara na itang bisita iglesia, alas 12 na. O neng tagapsamban la pu rin. Tara nga ku, te ta magmerienda ketang fast food keni king Nepo. O neng pung anam kami yata kesa ken. Minta ke pu karin. Kaybat pu, siyempre, istung makanyan, mayabang ku naman, nung balamu, 10 lapit ku naman, mamabit ku. Tutal naman, fast food ya mu pu, fast food. Memayad ku pu, mamayad ku makanyan. Tela ne ing gamat kung ay rugo. Kinua ne ing wallet na, mipaglalawe ke ngan. Mamayad yata nga ku, kinabag ku salu e. Linwal ne ing wallet na. Kaybat sabi na, "Pader, pakiabe me ning senior citizen ku bang mabawas ing kekang bayaran na." Balaku sa magpalwal yang pera. Ay, rugo. Alyaman pala. Pero balu yu pu, e na ku man matsismis ne pu. Pero lalu, balu pu nang abalu ku, iya i rugo, yantang masikan ya, yantang anak ya pa, US military personnel ya. Retired yang US military. At yantang mag-retire ya, uling masikan ya pa, meg-obra ya pang civilian employee in a base. Civilian employee keng government. At yantang mag-retire ya, yari no ngan deng anak na minuli ya keti. Pilan ya pu kanita pension? SSS, military pension, ampo itang federal government pension. E la ya luren kaya pension? Time is 52 na mu mu. Ay, rugo. Ing amanuan ku mu pu, sometimes, like Peter, sabian na, "Ay, rugo, balu mu naman, alang ala." O sasabian mu yan, Pedro? Ot keng kang mababo? You know, he lived a poor life. He died a millionaire. Mibie-bie yang kalulu, mete yang milyonaryu. Sana, e ku naman sasabian maging tang gastarul, maging tang mayabang. Lawen tamu ing grasyang atyu kekatamu. E tamu lalung makalunus ing sarili tamung kalupa nang Pedro. There is more to us. Ngana pin Apung Ambo, Bishop Ambo, may mga taung utak dukha. Balu yu pu itang utak dukha? Pota sasabian mu, "Balu mu naman, alang ala." Huwag mong tawaging wala ang meron. O kung konti man, huwag mong tawaging wala ang konti. Kahit konti, meron pa rin. And everything that is big and everything that is gracious starts with something small. Anya pin pu iti ing kekatamung pagmasusyan. Ing nanu man atyu kekatamu, e ta pikakatukutan, ipasyag gamitan, kabang masikan tamu, kabang atin tamu. Kesa keng aliwa na lang tau ring makinabang king kekatamung pipagalan, king kekatang abilidad. Atin ya pu metung a speech kanita i Nelson Mandela, 1994, kanitang linwal ya pu king pangasukul na, 27 years he was in prison. Nyanta pung 1994, obat yang meging presidente ning South Africa. Ngana pu nitang speech nang Nelson Mandela, "Our deepest fear is not that we are inadequate. Our deepest fear is that we are powerful beyond measure." Ing kakatakutan tamu neng kaya, itang e naman tang e ta agyu, e ta agyu, makalusali. Itang kakatakutan tamu, itang talagang atyu kekatamu. Anak, karakal a grasya, e tamu papasyag. Bisa na ku pu magyari keta sinabi ning metung a santo, Redemptorist Italian brother ya pu, lagyu na pu Saint Gerald. Ngana pu, "Who except God can give you peace? When did the world ever satisfy the deepest longing of your heart?" Kapilan pa mu ing yatu o ring asan, ilang talagang mekakabsi king kekong pilubluban, nune mu ing grasya ning Dios. Isipan da ri Pedro, "Ay, kagrasya, karakal ta inuling asan." Ing lalon da reng tau detang asan. Ing Jesus naman sabian, "Ay, kagrasya, merakap la naman i Pedro, Simon, i Juan, ampo i Santiago." They were also caught in the great net of God's love. Deng tau laluan da itang asan. O retang asan, kaybat da megisan deta, yari na, di ba? Pero ing tutung merakap keni, ing pusu nang Pedro, Santiago, at Juan. They were caught in the great net of God's great mercy. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Talakad ta pu ban pasyag kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, at king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios, ing banal nang Ginu tamu, meto sikluban para karing anggang talapamalita ning Ebanghelyo, nga ta pung makibat, Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding sablang mekaramdam king mayap a balita at paniwalan da iti king kabilugan dang pusu, makapakirake la king kasalpantayanan a ila mismu tinggap da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding melakwan king sabla, ban mitagulaling karing karelang sarili king pamanuki king Ginu, mikasikan la lub mipahayag king mensahe ning Dios king nanumang panaun. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding siralub a apostol ngeni, a megobrang aldo't benging alang tagumpe, e ra sa pisasawili, nune isindu rang sasalbag ing amanu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Bang ding labis a obra at mapagaltang apostol, a ring karelang kawan, binalang maragul at masakit lingapan, ilele ra ing karelang takut, at manakit lang sapat a saup karing karelang tawan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban itamu man at ding sabla tang komunidad, tanggapan da ing karelang misyun a ibat king Ginu, at maging talapamalita na la king amanu at king dapat. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung kekaming Dios, panuanan mu ring anggang talapamalita ning Ebanghelyo, at agyagan mu sanang king sablang tau king kekang lugud, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun, matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, manana sana iting tinape at alak a binye mu para king pamangan mi keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie a alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Tinatag me ing kekang Santa Iglesia at ing apostol ilang meging pundasyun at talasaup na niting manatili yang alang kapupusan, anting tanda ning kekaming yatung alang angga a kakabanalan, at anti na ing mabie ebanghelyu ban damdaman da ring sablang tau. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel at ding sablang santo, karin king banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang mabie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan, daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu, para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Obispo, ding sablang obispo at pari, at ding anggang kapatad ming malugud susuyu, sasaup, magobra para king kekaming pisamban at parokya. Ginu, tanggapan mu pu ing kapasalamatan nang Roelin Ann Nicdao, para king kapasalamatan king kebaitan nang Romeo Valencia, Flor Matias, at Primo Valerio. Para king personal nang kayadwanan Catherine Pangilinan, Ariana Marie Sunglao, Cyril John, and Carla Marie Tapnio. Para king kapaldanan nang Cristeta Lumbang at Merla Mangalus. Para king ligtas nang pamaglakbe, Pauline Ann Cabig at ing kayang familia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu a bie. Eligio at Pasensia Galang, Urbano, Eduardo at Dominga Pagcu, Andres, Remia Dominga Lumbang, Luz, Pasita, Natalia Sikat. Yuli mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios. San Jose kayang esposo, ding sablang apostol, San Judas Tadeo, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian, king kekaba ning panaun, pupurian da ka at palagaran, manggaman king alang angga. Amen. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Amen. Maus tamu king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu yang manatili sana kekatamu ngan. At keka antimurin. Pasyag tamu ing kapayapan karing kayabe ta sisimba. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan ng Kristo. Amen. Katawan ng announcement. Tomorrow, February 11, we commemorate the memorial of Our Lady of Lourdes, which is also observed by the Catholic Church as the World Day of the Sick. In this commemoration, we have the last of our Triduum in honor of Our Lady of Lourdes at 6:10 tonight. On her feast day tomorrow, we shall celebrate the Eucharist at 6:30 in the evening in honor of Our Lady of Lourdes and primarily for our sick brothers and sisters. May we encourage our parish community to bring to this Mass our sick relatives and friends who will be prayed for and blessed during the Mass. Thank you. Manalangin tamu pu. Talakad ta pu. O Dios a Ibpa mi, pagkaluban mu keng dake king metung a tinape at king metung a kalis, at gagawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu keng magdalang kaligtasan at tula karing sabla. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios, at bendisyunan no ring kekayung pamilya, Ibpa, ing Anak, at ing Banal Espiritu. Amen. Ing kekatamung misa midaun ne. Ume tamung mibie-bie king mas malalam at mabungang pamibie-bie. Salamat king Dios. Balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pini